Mbak bisa panggil saya Suster Dia. Saya perawat yang bertugas pada pagi hari ini pukul 7 hingga 14 siang nanti. Sebelumnya, nama Mbak siapa? Nama saya Najwa Aini Sus. Mbak lebih senang dipanggil apa? Najwa Mbak dari mana Mbak? dari Sumber. Umur berapa Mbak? Umur saya 24 tahun Sus. Baik, sudah sesuai ya Mbak dengan dalam identitasnya. Bagaimana keadaan Mbak hari ini? Saya merasa tidak nyaman Sus karena saya sulit mengeluarkan dahak. Oh, tidak lancar jalan nafasnya ya Mbak? Iya. Baik, kalau gitu saya akan melakukan tindakan batuk efektif dan nafas dalam. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak pada tenggorokan Mbak dan melancarkan jalan nafas Mbak. Membutuhkan waktu 5-10 menit. Tempatnya di sini, apakah Mbak bersedia? Bersedia Sus. Baik, kalau begitu saya mencuci tangan terlebih dahulu ya Mbak. Iya. Mbak sebelumnya posisinya duduk ya Mbak. Sebentar. Dipasang dulu ya Mbak. Iya. Baik Mbak, sebelum dimulai saya akan menjelaskan sedikit prosedur yang akan dilakukan, yaitu nanti tangan Mbak posisinya di perut ya Mbak, seperti ini. Nanti Mbak tarik nafas dalam, kemudian keluarkan selama 2 kali ya Mbak. Kemudian yang ketiga, tarik nafas, tahan 1-3 detik, kemudian keluarkan dengan dibatukan dengan kuat ya Mbak. Baik Mbak, apakah Mbak sudah mengerti? Iya Sus, sudah. Bisa kita mulai sekarang ya Mbak? Iya. Baik Mbak, Mbak tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, 1-2-3, batukan Mbak. Ya. Mau dilap atau dilap sendiri Mbak? Dilap sendiri aja. Baik. Bagaimana perasaannya Mbak setelah dilakukan tindakan ini? Sedikit lebih lega ya Sus karena dahaknya udah keluar. Alhamdulillah sedikit ada perubahan ya Mbak. Baik Mbak, tindakan ini sudah selesai. Sebelumnya apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada Sus. Baik Mbak, posisi Mbak mau tiduran atau seperti ini? Seperti ini aja Sus. Baik, nanti pukul 13 siang saya akan kembali ke sini ya Mbak untuk melakukan pemeriksaan tanda-tanda vital. Iya. Baik, kalau begitu saya permisi dulu ya Mbak. Iya, terima kasih Sus. Iya.